Ehe. Yes, ụmụ ndị Igbo. Ke nke unu ume nwanne, ndị obodo anyị, ndị obodo Nigeria. How are you people today? This is Funky D. Today we'll be talking about pastors and their evil. Pastors and their evils. The way they maltreat their church members. Manipulate. They manipulate their brain. They do everything wey they do to their church member. Funky D no understand whether dem dey read our mind, whether dem be mind programmers. We never know. So, on ya meta, ka anyị kọọ the akụkọ today very well to my audience. Ka m gwa ha ihe na-eme eme. Okay, so we'll be talking about the way they are. Okay, so but the person in particularly wey we go talk about na TB Joshua, how e dey use im church member up and down, left and right, corner to corner, bumper to bumper. Okay, now the story wey I wan tell una today, me wey be Funky D, I don go there, that im church wey dem dey call Synagogue Church of All Nation. You can call, you can check, you can go there, go see whether you go see me there. 2010, I was there before. Okay, then wayo too much. My brothers and sisters, wey dey go carry the whole the money wey dem don work, suffer for, money wey you don sweat for, wey you don suffer for, you go carry am, go give them. You carry this one, go give them. Then they talk offering, tithe, this, that. You dey carry all your money, go give them. So, e no right. E no dey right at all. Because e come be like say we dey do ourselves. Okay? All those things wey they talk for inside church, wetin dem dey call that water again sef, purify water, abi na Holy Ghost water, abi anointing water, abi na wetin wetin water wey dem dey sell. Abi dem dey call am holy water wey dem dey sell. See, make you buy am. 5,000, na im dem dey sell am. Me, I don buy. Me, I think say when I buy am, the thing go good for my body well well. You even buy five bottles. I buy five bottles for the water wey dem say make we buy. Say if we reach home, make we give them some to mama dem, make we use. Say God go come down, come help us for the suffer and the problem wey we get. I no see any help. In fact, I dey inside church that day when I come dey see say that thing dey tell me say Funky D run o, Funky D run o, Funky D, your money go finish. Dem go finish your money today o. They come dey tell me say after this church, they come dey tell me say make I come pay them, make I come bring money, dollar, make I take belong to the church member. If I no pay that money, I no go belong am. Na I come say, man, this thing na wayo o, oga, I no get money. Na I make am gbara gbara gbara, just comot for inside the church. Come reach that day, another day again. They come say e get where they wan carry us go, where they call mountain. Mountain, you know, like mountain of fire, you know, like mountain of heaven, you know. I no understand the kind matter. I come say, okay. That day we come prepare in the midnight. We come say, okay. Around 12 o'clock, they come dey knock everybody room. Say make we come out because we dey inside that hotel that hotel wey dem build for there. Wey crumble. Wey crumble. 2010. For those of you who have been there, I think you understand what I'm talking about. That was when, okay, the hotel was So yeah, the time when the hotel dey there, na I dey talk o, no be now when e don fall, when we no know wetin push am, whether na that their Holy Ghost fire, whether na him push am down. Funky D no know wetin happen that place. I no fit tell you that one, but I go find out. Funky D go find out wetin happen. So I go dey talk am small small dey go. Okay. So that day they come knock, they come knock the door, say make we come. Na we come go. We reach there, we enter their bus, and get like about seven buses there. Everybody come enter, dey happy, dey sing God, God, God. I no know say these people dem be wayo people. I no know say na wayo people wey dem be. So we come dey go. They come drive us, so we come get one of the bus come dey blow siren. Wing, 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 you know. We come reach there, as we reach there, so we come come down for inside the bus. They come carry us go enter inside one bush part. Bush part. That's what, raining forest. Bush part wey be say I no fit go that kind place at all. I no fit. But I was shocked to be there. Whether na juju dem take carry me go there, or whether I no know. But dem say make we go, dem carry me go, na come follow dem, come, you know, come say, okay, na God I dey serve. I no know say all those things na wayo. You, when dem carry your money, you go give dem. Tomorrow dem go buy private jet. Next tomorrow dem go buy helicopter. Next tomorrow dem go buy this and that. Look, na your problem be that o. I don tell you, if you carry yourself go, the way wey you take carry yourself go, na you know. Dem go chop your money o, because the hard-earned money wey you don save for your account, you go carry am go give this pastor wey dem call TB Joshua. Na laugh e go dey laugh you. E no know who you are. E no know you, and e no wan know you. Ihe ndị a bụkwa wayo nwanne. Ka m na-agwa gị na. I dey tell you na say all those things na wayo, wayo, wayo. You know, all those pastors wey dey Nigeria dey call themselves pastors, say dem too much. Na lie o. Those miracle wey dem tell you say dem heal a blind man, the person wey get a bow leg, e stand and all those kind of a thing. Brother, mba, na wayo. So we come reach there. As we come reach inside, we come use leg dey waka inside that bush part. Wetin dem call that place? Dem say na mountain we dey go, make you see the lie wey dem dey lie. Me, I think say when we even reach that mountain side, we go just see heaven inside there. Man, I know say, man, nothing. As we reach that place, Na riverside. Na riverside. Wey be say, in fact, snake wey go dey there, eh? If e vex, eh, everybody go die there o. So, brother, no go there o. That place, mountain come turn to flat ground. Come say make we wait for the man. The man of God dey come. Na so everybody, all those mugu, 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 mugu. In fact, when I dey inside that church, na I go call myself number one mugu. I come say me, I be number one mugu. Dem come mugu me, mugu me, me, na I come mugu dem, mugu dem, take style comot. You no understand? Dem first mugu me, I come mugu dem again. Me, I come take style waka comot. You know, make dem carry their wahala, because if you dey carry yourself go that kind church, na big problem. But before you comot, you don spend plenty money now. Before I even comot, I don spend a lot of money. For the hotel bill. For the hotel bill, everything go there. Na the oga pocket, all the whole money dey enter. Okay, the hotel wey suppose to be free, wey be say visitors go dey sleep there, dey praise God. You dey pay more than normal hotel wey dey outside. I no know the kind hotel wey e be o. The kind money wey I pay there, brother, no go there o. So, in fact, inside the church, the movie wey dem dey act, Jim Iyke dem no dey act like that. Ibu sef no act reach the thing wey dem dey act there. Ake Anokwa. And Popo. And the Popo and wetin dem dey call the other one again? All of them, dem no act like, even Mama G dem no reach them. Wetin Mama G dey, you dey see Mama G dey do for inside television. If you go there, koro koro eye, go inside that TB Joshua church, eh, the kind movie wey dem dey act there, eh, I never see movie like that before. In fact, na because of that movie sef, I been say I been no wan comot for that church. But when I come see say money, my pocket don empty, na I borrow leg, join leg, come join my hand again, you know, come run. Now you Ben Johnson. Okay, I come Ben Johnson, you no understand? So later now, as we reach that inside that forest, dem come dey talk say TB Joshua dey come, prophet dey come, prophet dey come, prophet Isaiah, prophet Mohammed, prophet TB. I no still see TB Joshua. Even when we don, that day we spend over how many hours inside that place? Many, many hours wey dem dey take dey march ground. I say, man, something fit bite person for inside this kind place. Which kind God I dey find? Eh? All these things na wayo, brothers and sisters. Make una take am easy dey go that place o, because if you go that place, anything wey you see, you go use your head carry am. I no know the God wey dem dey call. Whether that God wey dem dey call, I no know where e dey o. I no know the kind God wey dem dey call, because the whole thing wey me I see, I no see God for inside that church. The only thing wey I see na my money and your money. Na im dem want. Whether dem dey read our brain, whether dem dey read our mind, I no know how dem take catch people. Wey be say if you reach inside church, you no go even see road enter inside that church. You know, e be like everybody wey watch Jim Iyke the day wey dem do that deliverance for dem Jim Iyke, wey dem say Jim Iyke come fall. As dem just say, "Holy Ghost fire! Holy Ghost fire!" Na so Jim Iyke for ground. Eh? A whole big boy, a whole big man, e just for ground. Whether dem give am something for back, say make e come out o, which I believe. And you know say e get some people, because me, I never use my eye see person wey be say dem heal am. Me, I never see am. Anybody wey say e don see, make e come to my comment section, make e tell us how e take see person wey be say e know the person, wey be say the person blind, dem come heal am. TB Joshua come heal am. Him come dey see. If you know, Funky D dey call you, say make you come out, make you tell us, make you explain the person and the where and the when e happen. Make me, I go fly, go my country, go find out the person, make e talk am. We go find out whether na true or na lie. All this wey you talk say, even all those people wey dey come from South Africa, dem go come, dem say dem, I no know whether na South Africa, I no know whether na inside that Nigeria dem dey, when dem go dey recruit dem, dey come inside church, dey act movie. Wey be say Igbo himself no dey act reach like that. Okwa himself no dey act reach like that. Eh? Wetin be this person name again? Dem no dey act reach like that. Aki and Popo. Aki and Popo themselves dey learn for wetin we dey see for inside TB Joshua o, brothers and sisters. So we go dey take am easy. Eh? We go take life easy, because if you go there, na your money. Dem go collect am o. And you go finish your bank account. 1 naira, you no go see again o. And e go be like dream. Okay? E come get this thing wey dem dey call banana be na Holy, okay, bring Holy Ghost water. Holy Ghost water. The Holy Ghost water side, e get the time wey be say me, I buy five personally. I bought five from them. Okay. So as I buy the five now, each one cost 5K. Each one of them na 5,000. One of them na 5,000. One of them na 5,000. That is 2000, as of 2010, I'm telling you, not today. 2010. We are in 2018. Okay? So that Holy Ghost water, I be na fire, I be na wetin dem dey call am, wey dem dey sell. This thing big pass am. Well, well. This thing big pass am. Well, well. Okay? So what they say? Adam CD. They call, yeah. So, you know, so this thing come big pass am. When they sell am 5,000, I come dey wonder, say if they dey sell this in 5,000, what about if they dey for inside there, that our bottle where they take sell water for Nigeria? Everybody know the kind water wey I talk about now. That water, when the bottle be like this. Okay, for example, if this one na 5,000, how much they go come sell that one again? Ordinary water wey we dey drink, na they take dey deceive us, say if you drink am, if you get wound, wound go disappear. If you no dey see road, you go dey see road. If your nose block, if you get catarrh, catarrh go go. If you get cough, cough go go. Eye go clear. If eye blind, e go clear. So me, I don try am o. I come see say, man, as they even dey put am sef, that thing come dey tell me say, run for these people. Run for these people. Because this thing, ha na-eme, na wayo. Na wayo. So, as I use am finish, come give my mama sef. My mama sef, eye dey pain am. Mama say, eye come dey pain am the more. Yes. Eye come dey pain am the more. No be lie. Me sef, when bring the thing sef, I come begin cry, dey pity my mama again, come carry my mama go hospital. Person wey be say the Holy Ghost fire be na Holy Ghost water wey dem dey call this thing now. E come dey give my mama more problem. Eh? E no good. Why dem dey lie? No be so God say make we praise am. No be so God say you must give offering. If you no give offering, you are not a man of God, or you are not a son of God, or you are not a daughter of. Mba, no be so. How could that thing? They are just there selling God's blessing. They are just there to sell God blessing. You go there, they will tell you, okay, if you give amount, the more you give, the more you'll be blessed. Na wayo. Dem go say, put offering, put this. Na wayo. That money wey they put offering, they're supposed to dey share and dey give all those people wey be say dem be homeless people and the motherless children and all those things. They rent house and they pay everything for them. And now, all this mama and the papa and the brothers and sisters, when dem dey give this man this money now, dem no get am foam, dem no get am pillow wey dem take sleep for inside. Dem no even get one room where they stay. All of them dey outside, dey sleep under the bridge. And you go carry the small work wey you don do, you carry the money, go give am pastor. The small thing wey you get for pocket, you carry the money, go give am pastor. No be so, my brothers and sisters. So, as I wear this thing today, I know say all my fans are going to wonder, say, why this man wear this thing now? You know, see, this thing na original one. Wetin they call am sef? Fantastic one. That they call natural stone. Na im be this one. Eh? A natural stone. This one good well well for all those rich people, all those big big boys and all those big big ladies. And this kind thing. Na una dey like. So you fit call Funky D if you want this kind of a thing. Shey you understand? Hmm? So na so e be, brothers and sisters. We go leave this segment like this today. So we'll be talking about other pastors from South Africa, from Zimbabwe. The guy one wey they call Lukau. All of them, we're going to talk about them one after the other. Even Oyedepo, Rishi, number one, the last pastor. Olukoya, many of them. I don't know whether they look or whether they look or I don't know. But we go talk about, we go unmask them. All those na wayo. All those na big wayo, my brother and sister. If you want pray to God, sit down in your house with your family. You pray because the Bible say, where two or three are gathered in his name, he is in their midst. So, brothers and sisters, make we no dey listen to all these kind of people because before dem go finish our bank money wey dey inside our bank, when we just dey manage, dey, you know, dey live our life, dem, they don reach, they don reach, they don reach well. Eh? So we go take am easy. Dey give them money. Okay. Thank you very much. God bless you. Peace out. Funky D. Subscribe. Oh. You subscribe. Bye.